Tere! Tänast saadet alustame trafaretmaalingute tutvustamisega. Selliseid seinamaalinguid nagu selles trepikojas siin ei ole Tallinna miljööaladel küll massiliselt, kuid seda enam väärivad nad tähelepanu. Trafaret on siis, tähendab sõna otseses mõttes auklikuks lõigatud, kas siis paberit või kile või pappi, millega siis see šablooni maaling seinale kantakse. Ja šabloon on siis see muster või kujund, mis järgi jääb. Et kui nüüd näiteks tuua, siis trafaret näeb välja selline auklikuks tehtud praegusel juhul kui kile. Ajalooliselt tehti trafaretmaalinguid papist või paperist šabloonidega. Kuna maalingute tegemisel kasutati veebaasil valmistatud liimvärve, immutati šabloone nende kestuse tõstmiseks värnitsega ning alles siis lõigati välja mustriaugud. Trafaretmaalingute traditsioon ulatub aga tagasi vähemalt paari sajandi tagusesse aega. Võib-olla võibki öelda, et 18. sajand oli selline ülemineku periood, et peale seda võib-olla siis hakati trafaretti rohkem kasutama. Et varasemalt mustri seinale kandmise meetoditeks oli näiteks pauseerimine, ehk siis paberi või papi sisse tehti augukesed ja siis pigmendi padjaga tupsutati läbi aukude, et siis jäi nagu selline joonistus ja seina peale. Aga trafaret on siis 19. sajandist alates massilisemalt kasutusele tulnud, ma julgeksin väita. No see on kõige lihtsam mustri seinale kandmise meetod. Ja samas sellega saab hästi keerulisi või keerukaid mustreid ka teha mitme värvilisi. Iga tooni jaoks on erinev trafaret ja lõpuks ei näe isegi neid ülemineku kohti või sillakesi näha. Rääkides nüüd miljööaladest, siis millised on need trafaretmaalingud siin miljööaladel? Üldjuhul need on suhteliselt lihtsad, 2-3 tooniga teostatud. 20. sajandi alguse maalingud on sellise kerge juugendliku joonega, et tavakodaniku hoonetes, korterites ja trepikodades on just sellised lihtsamad, nagu me siin taustal näeme ka, et seda tüüpi kerge juugendliku joonega, aga ei saa väitega, et kõik on nii lihtsad või lihtsustatud, et on ka keerukamaid. Aga selle lihtsusega saab ka nagu hästi kirjuks seda ruume, et kasutati ka palju erinevaid jaotusi, triipudega eraldeti ja siis igase triibu vahe või jaotus tehti omakorda veel 2 või 3 toonis mustriga üle, et lõpuks see lõptulemus võib nagu hästi uhke jääda. Siis hiljem 20-ndatel mustrid on üldjuhul lihtsamaks läinud, trepikodades ka väiksemateks ja kitsamateks. Ja 3-4-50-ndatel on siis kasutusele tulnud rullimuster. Et on siis nagu värvirull, kuhu on muster sisse lõigatud ja siis selle peale võetakse värvi, siis nagu rullitakse seina pind üle ja siis jääb mustriline sein või tulemus. 20. sajandi alguses oli hästi populaarne selline oliiviroheline, et juugendile hästi omane toon ka. Aga kasutati ka julgeid ja erksaid toone, eriti just selle ornamendi osas ja triipude osas. Ja hästi levinud on ka ultramariin sinine, et hästi sellised puhted erksed toonid. Ja ultramariin sinine näiteks sellepärast, et 19. sajandi keskpaigal hakati seda tööstuslikult valmistama. Varem oli see hästi kallis, aga siis see muutus kõigile kättesaadavaks. Et seda on näha nii tapeetidel kui siis seinamaalingutel ka. Et see kasutus nagu korraga äkitselt muutus hästi populaarseks.
ja ultramariiniga on siis ka taustatoone toonitud, et see on hele sinisel taustal on siis tumesinisega maaling näiteks või triipe. Ja roosa on olnud 20. sajandi alguses populaarne. Tallinna miljööaladel ei ole trafaretmaalinguid seni põhjalikult uuritud. Küll on seda aga tehtud Tartus. Kristiina eestvedamisel on Karlova linnaosas käima lükatud pilootprojekt, mille eesmärk on koguda kokku trafaretmaalinguid ning moodustada nendest internetipõhine andmebaas. Kogutud infopõhjal võib ka väita, et peaaegu igas 20. sajandi alguses ehitatud hoones on olemas trafaretmaalingud. Mis maalingute puhul keeruline on, on see, et kui korteris hakatakse remonti tegema, et siis esimene asi on need sellised nii-öelda koledad nõukatapeedid maha kakkuda. Ja hästi tihti tulebki sealt esimesena välja trafaretmaaling, mis Tartu põhjal, nüüd kui ma räägin, siis tavaliselt ongi selline 20-ndatest pärit olevad trafaretmustrid. Aga mida ma julgustaks ka tegema, et ühendust võtma, isegi kui ei ole midagi näha, et tellida viimistlust kihtide uuringud, sest värvi kihtide alla ei ole võimalik näha ja sellisel juhul oleks vaja spetsialisti abi, et neid välja puhastada või uurida, et kas seal midagi on, sest tõenäoliselt on, kui on tegu juba sellest ajast pärineva hoonega. See ongi kõige olulisem sõnum, et ei maksa karta seda, et nüüd tuleb keegi ja ütleb ja keelab ja ei luba teha. Et hästi oluline on tegelikult just see, et saaks informatsioon dokumenteeritud. Aga kõige kurvem ongi see, et minnakse julmalt seina kallale ja lõhutakse kõik ära, et isegi nagu krohv, et tegelikult on ka oluline vana krohvi hoida ja säilitada. Selleks, et järeltulevad põlved saaksid aimu, meie ajal kasutusel olnud trafaretmaalingutest on nende säilitamiseks erinevaid viise. Kõige lihtsam on terviklikult säilinud maaling kogu oma hiilguses alles jätta. Kellel aga kihk eluruume kaasajastada, võiks oma tegemistes lähtuda järgnevatest nõuannetest. Üks on see, et puhastatakse osa maalingust välja. Ja sellisel juhul on oluline, et puhastatakse mustrikordus välja. Et siin on näha, et mustrikordus on näiteks sellest lilleõjest selline. Ja siis võiks eksponeeridagi selle mustriosa, natukene siis alumise paneeli osa toonist ja siis ülemise seinapinna toonist ka. Ja siis jääbki selline nii-öelda sondaaži aken või ava ja ülejäänud pinnad siis võibki üle värvida. Uue värviga. Üldiselt oleks soovitatav siis kasutada värviks see, millega värvitud aluspind. Et kui on lubivärviga, siis lubivärviga jälle üle värvida ja nii edasi. Et üks variant on, et oleks paneerida seda vana, aga kas seda vana saaks kuidagi taastada ka, et uuendada, et sellised variantid on ka olemas? Teine variant ongi, et näiteks taastada need algsed toonid või jaotused, seinajaotused, et siis edasi võib minna niimoodi, et joonistada see vana muster üles, valmistada uus trafaret ja siis rekonstrueerida see muster, et siis selle uue joonisega edasi minna. Sest et vana maalingu välja puhastamine on hästi aeglane, aeganõudev ja kallis töö. Ja isegi kui ei ole jõudu rekonstruktsiooni teostada, siis on hästi kena, kui jäetakse ka see vihje sellest vanast alles või nähtavale. Nüüd aga vaatame üle meetodid, kuidas vana maalingut puhastada ning dokumenteerida. Kõige tavalisem kasutusel oleva meetod on mehaaniline puhastamine. Et kui värv hästi lahti koorub, siis võib seda teha pahtlilabidatega, näiteks nagu siin, aga üldiselt restauraatorid kasutavad siis skalpelli, millega saab sellist peenemat tööd teha. Ja siis vaikselt niimoodi alus kihti
mitte kahjustades tuleb siis need pealmised kihid eemaldada. Siin on nutris kõvasti kinni. Õlivärvi puhul on kasutusel ka sellised värvieemalduse keemed, mis teevad seda õlivärvi pehmemaks, aga nendega tuleb hästi ettevaatlikult töötada, sest nad võivad kogu kupatuse korraga maha võtta, et seal peab nagu, no, hästi jälgima, väikesed proovitükid tegema seal kui on muidi tundlikult lähenema. Kui muster on välja puhastatud, siis kopeeritakse see kalkale. Nii, ma panen nüüd teibiga kalka seinadilga kinni. Siis on mugavam joonistada. Siin on üpris hästi see muster säilinud, et sellisest paksemast kalkast paistab ka läbi. Ja siis teeme sellest mustrist kontaktkoopia. Ja kontaktkoopia tähendab siis seda, et joonistame mustri üks ühele niimoodi üle, kuidas ta siin algselt säilinud on. Et igast need nõksud või katkendlikud kohad nagu ka märgitakse ära. Et hiljem siis see joonistus rekonstrueeritakse lauale, joonistatakse üle ja saadakse siis see terviklikus kätte. Et mina olen seda kasutanud, et katkendjoonte või täppidega nagu ühendanud mingiseid joone, et teinekord võib nagu meelest ära minna. Et kuidas need jooned jooksevad. Selle joonistamisega seoses on oluline ka mõõta ära selle ornamendi paiknemine seinapinnal. Et siin on nüüd see alumine paneeli osa. Põrandapinnast tuleks ära mõõta, kuni siis selleni, kust algab triip. Siis triibu laius oleks hea ära mõõta. Triibust kuni laeni. Ja see üks ühele kontaktkoopi, see jääb alles, see joonistus jääb alles, et siis on nagu täpselt teada, et kus ta seinapinnal paikneb. Tallinnasse loodab Kristiina oma projektiga jõuda järgmisel aastal. Seniks saab nõusaamiseks pöörduda Tallinna kultuuriväärtuste ameti või otse Kristiina poole. Infot võib saata. Ja kuhu täpselt? Meili aadressile ribelus@gmail.com. Et siis saab leppida kokku oja või et ma saadan kellegi abilise, kes tuleb siis objektile mustrit üles joonistama ja konsulteerima. Saadetaga jätkame hoopis keldris ning räägime selles, kuidas ühest räämas ruumist saab ehitada välja eluks sobiliku keskkonna. Milline on olnud keldrite funksioon nagu algupäraselt? Täna peal hakata neid keldrid renoveerima, siis üldjuhul tulebki see esimene küsimus, et keldritel muutub kasutusotstarve. Et siiani on keldrid olnud kasutuses rohkem kas panipaikadena, ajalooliselt kingsepa või majahoidja eluruumidena, mis ja need nõuded ei ole väga kõrged olnud, mis nendele keldriluumidele on esitatud. Kui nüüd tahta keldrit välja ehitada, siis millised oleksid need sobilikud ruumid, mida siia võiks rajada? Isenest keldrisse saab rajada nii garaase, kõige madalama nõudmistega panipaikasi, juba natuke kõrgemate nõudmistega, ja olmeruume, mis nõuavad juba kuiva keskkonda, kui ka päris arhiivi- või serveriruume, mis nõuavad juba siis kontrollitud sisekliimat ja muid tingimusi. Vanade korterelamute juures on üsna levinud keldrite kasutuselevõtt just olmeruumidena. Elamiseks sobilikud ruumid peavad igati vastama üldistele nõuetele. Isenest eluruumidele kehtivad ükskõik siis, mis tasapinnal hoones üldised nõuded. Ruumi relatiivne niiskus peab olema 40-60% vahel. Eluruumis peab olema inimesel komfortne tunne. Tal peab olema hea soe. Müürid ei tohi
õhata külma, peab olema kehtestatud eluruumi kõrgus, valgust peaks olema piisavalt, et üldiselt need samad nõuded, mis näiteks esimesel või teisel korrusel elades. Keldrite väljaehitamisel peab lähtuma olemasolevast. Alati on võimalik kõike teha, kuid vahel on mõistlik mõned asjad ka tegemata jätta. Üks asi, millest mööda ei saa vaadata, on niiskuse eraldamine tulevastest eluruumidest. Keldris on siis põhiliseks tingimuses, et ruumid, nii seinad kui laed, kui põrandad, on tihti ümbritsetud pinnasega. Ja siis ongi esimene kõige suurem ülesanne, et kuidas eraldada pinnasest tulev vesi ja niiskus keldri konstruktsioonist. Esmatingimusel on vajalik vaadata väljast, et mis on võimalik väljast teostada. Et kui on esimesel etapina võimalik hoone perimeeter lahti kaevata, siis kindlasti see teostada. Ja sellega lahenevad ka paljud tehnilised probleemid, mis on seotud, kui renoveerida ainult seestpoolt. Ja sellest ka oleneb renoveerimise maksumus. Et väljast teostades on kulutused suuremad pinnase töödel, kuid renoveeris materjalid odavamad. Seestpoolt tehes jäävad ära jällegi pinnase tööde kulutused, kuid on spetsiifilisemad materjalid ja need on ka siis suurema maksumusega. Kui vaadata miljööväärtuslikke elamuid, siis on nendes oplikas krohvitud või eksponeeritud paekivi müüritisena. Kui vähegi võimalik, on ehitusinseneride soovitus soojustada soklit väljaspoolt. No, mis ei ole kindlasti üldjuhul keelatud, on minna maa sisse, mis siis nagu näha ei jää. Aga keldrikorrustel üks osa jääb siis väljapoole sokli osa, et siis seal on juba siis vajalik vastava ametkonna luba või nõusolekut, mida sinna on võimalik siis kihtidena peale teha või peab säilima siis puhas konstruktsioon. Kui nüüd on ranged keelud sokli osa mitte soojustamiseks, mis jääb maapinnast ülespoole, siis jah, tõesti peab mõtlema neid sisemisi soojustuslahendusi, et need on ehitusfüüsikaliselt hästi spetsiifilised ja neid lahendusi väga palju ei olegi, aga isenest nad on olemas. Et ühe võimalusena siis soojustada sellise kaltsiumsilikaat plaadiga ja siis juba vastad saneerkihid paigaldada sinna peale. Milline peaks olema selle uue keldri põrand? Jah, esimese etapina ikkagi, kui hakata kas siis keldrid või ükskõik mida renoveerima, teostada projekt. Ja siis seal projekti juba määrata ära need esiteks pinna kõrgused, et siis vastavalt sellele saab hakata ka keldri põrandat renoveerima. Ehk siis esimene tööetapp on üldjuhul olemasoleva põranda süvendamine teatud mustale tasapinnale, millest siis alates hakkavad tulema siis põrandakihid, et me jõuaks siis selle projekteeritud null tasapinnani, ütleme keldri null tasapinnani välja. Ja mida lagedega ette võtta? Ütleme ka selle kandi pealt, et tavaliselt soovitatakse keldri lagesid soojustada, et tõsta maja üldist soojapidavust. Jah, me peame nüüd lageda soojustamisel lähtuma sellest, millise kasutusotstarbega on keldriruumid. Et kui keldriruumid on sama kasutusotstarbega, näiteks olmeruumid nagu esimesel korrusel, siis isenesest on olemas ruumis sama temperatuur ja meil väga suuri soojustustöid lagede suhtes ei ole vaja ette näha. Aga kui me keldriruumi soovime teha panipaigat, kus on ala plus 13 kraadi, siis meil on vajalik ka soojustada lagi, et esimese korruse olmeruum oleks piisavalt komfortne. Sellistel miljööväärtuslikel aladel on kaht tüüpi ja neid vahelagesi, et esimene korrus on
kas siis nende relsside vahele valatud betoon vahelaed või siis eks nagu siin on puittaladega puitvahelagi. Et siis on meil kaks võimalust, et kas me soojustame lae konstruktsiooni keldri poolt või siis esimese korruse põranda konstruktsiooni seest. Kõige lihtsam variant, tüüpilisem variant on, kui on esimesel korrusel puitlaagidel põrand, siis soojustada mineraal või kivivillaga laagide vaheline tasapind nii palju kui aga vähegi üldjuhul siin keldri vahelae soojustusel määrab ära selle soojustuse mahu vahelae kõrgus. Järgmises saates vaatame aga seda, mida oleks vaja ette võtta ühe vana puumaja keldris. Põranda restaureerimine jätkub sealt, kus eelmises saates pooleli jäi, ehk lihvimisest. Selline väike käsi lintlihv, ma siin sellega ühteist saab lihvida, aga kuna põrand on meil niivõrd lainetab, siis sellist masinat ei saa kasutada, rääkimata siis suurtest lihvmasinatest. Sellise väikse lihvmasinaga juba saab lihvida, aga mina ei pea seda ka oluliseks, et kuna ikkagi põrand natukene lainetab ja me oleme kaavitsaga selle värvi kõik korralikult eemaldanud ja pind on meil sisuliselt sile, et siis õrnalt lihvpaberi käime selle pinna üle ja sellest täitsa piisab. Tasi lihtsalt on selles, et suured lihvmasinad on niivõrd suure tööpinnaga, et meil põrand lainetab, et siis ta küll põranda laudade sellised osad, mis on nüüd ülevamal pool, need ta lihvib maha, aga see, mis on lohkus, selle pinna ta jätab ikkagi lihvimata ja tulemus jääb kirju ja triibuline. Käsid sõrnat üle käia, see tuba on nii väike, et pole mingi probleem. Et me ei lihvida ta tugevalt, vaid õrnalt käime üle ja vaatame seda ka kohe ära, et proovime lihvpaberit number 100 näiteks. Ja jällegi see, et kuna põrand meil natuke mängib, et siis kasutame pehmeid lihvklotse. Et siis see lihvklots vajutab meil lihvpaberi igale poole ühtlaselt puidu peale ja kõik pinnad saavad meil kergelt ühtlaselt üle käidu. Nii. Ja sellisest lihvimisest konkreetsel põrandal täitsa piisab. Siin ma pühin nüüd selle kerge lihvimise tolmu ära. Ja selline võikski tulemus olla. Ja kuna konkreets objekti puhul siis on soov ka saada natukene heledamaks seda pinda, siis õli sisse läheb natukene valget pigmenti. Et siis ongi nagu lihvitud või? Täitsa lihvitud ja sile. Võib oma käega katsuda, et mida vanem maja, seda rohkem võivad põrandad mängida ja seda mõnusam süld mul on. Sellest, millised on viimistlusvariandid, räägime kohe lähemalt. Jah, ja siin üks küsimus oli ka nende praugude kohta, mis põranlaundade vahel on. Siin neid väga palju ei ole ja väga laiu ei ole, aga mul on siin on selline pahtlipõhi. Fugenkit löösung on ta nimi, kus siis lihvtolmu segatakse siia pahtlipõhja sisse ja saadaksegi pahtel. Võime seda täitsa proovida ja kuskil siia väikse prao sisse panna. Siin me vaatame nüüd pragu kahe vana põranda laua vahel. Sellise vana põranda puhul, nagu meil siin on, üldjuhul väikseid pragusid ei pahteldata ja alati on oht, et see pahteldus ka ära tuleb. Pahteldatakse rohkem lipparkeid põrandaid. Aga vaatame siin, kuidas selle prao täitmine muidu käib. Selleks on meil siis pahtlipõhi ja pahtlipõhi kiiresti kuivav
siis aine, mille sisse segame selle sama põranda lihttolmu, segame ära, kanname praku ja lihvime ära. Ja miks siis sama põranda lihttolmu on hea kasutada, on see, et see pahtlitoon tuleb siis kõige täpsem selle puidutooniga siin. Nii, valame siis tärtsu pahtlipõhja põrandale. Võtame siit lihttolmu. Segame siin samas põranda peal teda valmis. No nii, paneme siis juurde. Kahju meil ei ole. Nii. Ja siin ongi näha, et meil valmis pahtel ja päris hea sama tooniga, siis selle üldise põranda tooniga. Ja lihtsalt pahtel labida ka selle. Ja suht tugevalt tõmbame pahtlabidaga selle pahtlimassi prakku ja üle liikse pahtli siis ära, et meil oleks, et me ei peaks hiljem seda pahtlit sileda puidupalt ära lihvima. Vaid õrnalt ainult kerge lihvimine ja on ka siis praod täidetud ja tulemus ideaali lähenevalt. Aga mis teha juhul, kui näiteks ma ei ole põrandat lihvinud või on ammu lihvitud ja mul ei ole seda lihvtolmu, et kas seda saab ka kusagilt? Lihvtolmu kõige parem selline struktuur on tamme lihvtolmul. Ja kuskilt puidu töökast lihtsalt läbi minna ja kus nad mööbli detaile lihvivad, et sealt lihtsalt küsida. Ja see konkreetne pahtlipõhi on siis ühest parketifirmast ostetud ja kui nendega hästi rääkida, et siis neil laos on alati oma tarbeks siis seda lihttolmu kogutud ja saab nende käest seda ka tegelikult. Põranda õlitamist vaatame aga edasi järgmises saates reedel 2 nädala pärast kell 21:05.